yo les traduzco. Platícame un poquito de tu traje, porque no te van a escuchar. Voy a hacer grito de dolores. Pues duré 3 meses haciéndolo. Está hecho de 12 litros de látex. Es un material muy difícil de trabajar. Esculpió la cara. Y como es su bebé, lo quiso disfrazar para la posada. Sí, implementó el mexicano. Es que sería entonces Némesis y Colón o Cristóbal Némesis Colón. ¿Cómo le pondrías? ¡Ay, me retiro! Toma, dirige, Cris, por favor. Pasa el micrófono. Pasa el micrófono. Es el padre de la patria, por el amor de Dios. Ya, por eso se descompuso. ¡Y qué milagro! Bueno, ahí está, ya. Un fuerte aplauso para Cris. A ver, entonces sería Némesis Hidalgo. Ok. Némesis Costilla. La Némesis y Costilla mejor. ¿Saben qué es lo gracioso? Que la primera vez que lo vi fue justo lo que dije. Dije, Némesis y Costilla. Y ahorita no sé por qué le estoy diciendo así. Dios mío, qué terriblicidad. A ver, ¿tenemos siguiente participante o ya fue?